Salama' melambi' lako kita sola nasang, syalom. Salama' sitammu lan Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 29 bulan 5, taun 2023. Dolo dio mai la urrangi kadanNa Puang Matua, maikomi sola nasang, ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, Puang napenangki, Puang nabatang kaleki. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, lan te melambi' totemo, belanna tumba ia mamasemi sia pa'kamaseammi lako kami sola nasang, angki ma'din malimbangun dio mai to' inangki simisa'-misa', untammui allo ba'ru, la ungkarangi iatu diona mintu' pengkarangan tu puramo mipaba'giankan sola nasang. Dolo dio mai to, o Puang, la umbasakanni sura' madatummi. O Puang, rondongkan sola nasang, dennoupa' angki ma'din umbasai sia urrangi iate kadammi situru' lalan pa'poraiammi. Pa'de pagarri' sala budangki, Puang, mitarimakan ke massambayangkan, ma'tete lan sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu kadanNa Puang la tabasa lan melambi' totemo, iamotu lan mai sura' madatunNa Puang Matua, lan mai Katassuran pasala' 19, aya' 10 sae lako 16, tu nakua kadanNa Puang Matua. Ma'kadami tu Puang lako Musa, nakua, Maleko lako to buda, ammu pemaseroi tu tau iato mai, te allo iate sia masiang. La nabusukki tu pakeanna. Sia la ma'parandan tu tau iato duang bongi, belanna duang bongi nala songlo' tu Puang sae dao buntu Sinai dio tingayona mintu' tau iato mai. Iamoto anggianni tiko lao, natorro salian tu to buda sia pokadanni kumua, Matangkinkomi, da mikendek langngan te buntu, sia da duka mirumbui tu biringna. Minda-minda urrumbui te tanete iate, manassa la mate dipatei. Moi misa' tau tae' nama'din la urrumbui, belanna inang la dileba' batu, ba'tu dipana sae lako matena. La olo'-olo', la tolino tae' nadipatuo. Ianna dipannoni pela'-pela'mo tu tanduk domba, maneri tu tau iato mai kendek langngan buntu iato. Solo'mi tu Musa dao mai buntu rokko to' to buda, anna pamaseroi tu tau iato mai, sia pada umbusukki pakeanna. Ma'kadami tu Musa lako to buda nakua, Ma'parandankomi, sae lako duang bongi, moi misa' tau tae' nama'din urrumbu baine. Iatonna ma'duang bongian melambi', dadimi dao buntu iato tu ba'tu pira-pira guntu', sia kila', sia gaun makamban, sia oni tarompe' pua lendu' kapuanna. Naurunganni sipa'parondoan nasang tu tau iato mai lan lu to' tenda. Amin. Iate pa'basanta nina' dipakondi' lan misa' kada kumua, Ma'parandankomi. Inna lan bahasa Indonesia nakua, Bersiaplah. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, nenne' ditiro ke la malei tu presiden lako misa' tondok. Inang ma'parandan tu to ma'parenta sia to buda la untammui karampoanna. Nenne' dukamo tapogau' tu ma'parandan la untammui to la ma'rampanan kapa'. Kondi'na kada kumua, ianna den tu kara-kara kapua sia mala'bi' la ditammui, inang ditonganni ma'parandan. Narangimo Puang tu pebalinna to Israel diona Kadanna taunna nakua, mintu' tu kada napokada Puang la kipogau'. Lan Katassuran pasala' 19 aya' 8. Titananmo tu basse. Sitarru'na la dipamatoto' tu to Israel, la tuo mendadi tau misanna Puang. Nasua Puang Matua tu Musa la umpasakka'i tu taunna la untiro sia umperasai kama'diorenanna Puang. Naben attu Puang sangattu' tu taunna la mentama kamala'biran kalle-kalleanna. Ba'tu umpennoloi olo maindanna. Iamoto nala ma'parandan duang bongi, na allo ma'pentallun, anna songlo' tu Puang. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, kama'diorenanna Puang napapayan ullendu'i ba'tu pira-pira guntu', sia kila', sia gaun makamban, sia oni tarompe' pua lendu' kapuanna, aya' 16 pa'basanta nina. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, tanda tasikna kamamaseanna Puang anna ben kalena umpentireke'ki'. Tang sipato'ki', apa belanna mamasena anna la'bakki' dio mai dosa sia kasalanta. Susi kadila'bakanna to Israel dio mai kakaunanan. Disua tu to Israel umbusukki pakeanna, tu napapakeanni to Mesir. Iamotu tamangkale kaunan. Sanguluan tanda manassana kamaseroan, ke nabusukki to Israel tu pakeanna, tu tamangkale malusanna. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, inang taparallui tu ma'parandan, belanna mamase tu Puang anna songlo' umpentireke'iki'. Sipatuki' tu soro' dio mai mintu' kamasarasanta. Anta ma'parandan la umpessitammui. Susi ke nalambi' oi attu kamenomban. Da anta pasalai penaa tu kamenturusanta lan kasipuluran to ma'parandan. Dikua anta tontong umperasai tu kama'diorenanna Puang. Amin. Dolo dio mai taupu'i te renungan harian, maikomi sola nasang tama'kurre sumanga', ta tolai massambayang. Kurre sumanga' pole paraya kipakendek mati' olomi, o Ambe' Puang Matua lan suruga, belanna tontong bang kisa'dingan sola nasang iatu diona pa'tunduammi sia pangrondongmi lako kami sola nasang. Lan sangattu' tempo Puang misisolankanni, kinai pada-pada sola nasang umbasai sia unnannungi sola nasang iatu diona kadammi. Tu kadammi unnada'ikan Puang kumua lan katuoangki tontongkan li la ma'parandan. Iamoto, o Puang, ada'ikan sola nasang kitontong umparandanni lan katuoangki tu mintu'-mintu'na tu situru'na lalan pa'poraiammi. Denno upa' Puang, na lan katuoammi Kamu manna tu tontong kipudi sia kipengkalanggai. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te attu iate, o Puang, dolo dio mai la ungkarangkanni mintu' ma'rupa-rupa pengkarangan tu puramo mipatagiankan sola nasang. Mangandokan kumua mitontong ussisolangkan, denno upa' Puang, na allo iate ma'din kiolai sola nasang, ma'dinkan mengkarang, belanna pangrondongmi sia pa'tunduammi lako kami sola nasang. Mangandokan, o Puang, lako tu mintu' sangsiulurangki, tomatuangki, anakki, tu lan attu iate lan kamarammunan batang kale. Tontongkomi Puang untadoi kamalekean, denno upa' Puang, na lan mintu' katuoanna Kamu manna tu tontong napudi sia napakala'bi'. Ambe' mamase lan suruga, Tontongmokomi, o Puang, ussisolankan sola nasang. Dennaupa', Puang, kitontong mengkarang, ungkarangi tu jona mintu' apa tu puramo mibengkan sola nasang, kipakei tontong umpudi umpakala'bi'komi. Iamote tu kurre sumanga'ki passambayangki, Puang. Pa'de pagarri' sala budangki mitarimakan, belanna Puang Yesu kimassambayang mati' olomi. Amin.